Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík Julai, 2017, cónibaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network News ottu hóboror surki. Giyóide raitor fóijoror agottú lóti Mongdúr doine Nullafarar Fukfarare militari adde Nega Song gíriyaré Ruáingga ókkolóre cápa mari becá-becí zulúm goijjé. Mongdúr uttore Londongor Gerkalire giyóide raitta 4 baze lóti militari adde Nega Song gíriyaré cápa maijjé farar bútore Ruáingga ókkolóre. Busidongor Lama Saidottú asé dé Zedi Dongor fañszon Ruáinggare Yonson Nemre nizaire dómki di thiañ loiyé BGB ye. Bormalla mutaim goijjé dé UN or hás nomainda Miss Yanghee Lee arekbar sófor óibar elan goijjé Bormat. Mongdúr uttore 2 lombóror Nemrer elaka Kommoinser mazé asé dé farar zimmadar Mok Ócoromuye Mok lomili Ruáingga ókkolóre din bodin zulúm gorát asé. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Mongdúr doine Nullafara hoóde híyanore giyóide raitor 4 baze dé hétunor lóti Nega Song BGB fulic adde ar militari ókkole Nullafarar Fukfarare gíri accíl. Yá baade binna sóro id oktot farar bútore góliyaré muúntu zaré faiyé taré. Hén thaimor mazé farar manúic ókkol sáf gorí biúñc ói gílgói. Ar hítara manúic zaré faiyé taré dóri feledde woktór mazé farar masum maa bóinain ókkole uzor diyaré niyoliyaré jan basaibálla saiyé dé woktót hítara ormikká guli faiyar goijjé. Yá baade ziín masum ókkol dóijjil ancto zon, guragara jowan fuain ókkol, yá baade dui zon umor wola burá manúic. Kule hale 10 zon hítararé loiyaré rastar uore asé dé kinse kengol loi aiccé madrasar muúntu aní baade becá-becí maradóra goijjé. Yá baade ehón foijjonto tarár uore halot hondila guzoredde híyan manúic ókkole dekí nofaredde híyanolla hóbor pakka gorí di nofarer. Mamala yián goríbar báhana ekkán ektiyar goijjé dé yiáno farattú zanaiyé. Giyóide hailla hé farar Tawangken zimmadar zibá asé híbare Mejji Song Nemre Sekengol loi gílgói. Yá baade híbare maradóra bicí goijjé hoiyé dé yián farar maincé fúinne. Yá baade aijja ziyán goijjé híyano giyóide haillar mamala híyanore sóbob banaiyaré goijjé buliyaré Ruáingga ókkole antas gorér. Ar hás gorí Nullafarat asé dé Ruáingga ókkolólla becá-becí duar dorhás goijjé tamám Ruáingga ókkolóre. Mongdúr uttore Londongor Gerekkali hoóde fara híyanor mazé giyóide raitor 4 baze dé tunor lóti Nega Song fulic adde Lunting yá baade militari sairó dhákottú wáin gorí tákkil binna óiye dé woktót farar bútore góille. Góli baade ítara fararé sáik gorí 12 zon foijjonto Ruáingga ókkolóre ekkattha goijjíl. Dóri dóri yá baade hítararé ek zagar mazé dola gorí raikkíl. Lasottú hítarar uore honó karwai nógoré. Ar hítararé eri dir hén hoiyaré honó honíkkoré eri nóde. Ar hítararé ziyót buwagara raikkíl híyanttú kessú nogorér berar zar zar bote tete nizor góror mazé wapes goigói buliyaré farattú zanaiyé. Héndilla hár din farar mazé góli góli cápa mari mari mone hoiyé dé óile dóri nizai gaib gorí feler, ar mone zodi no hoó dé óile híyanttú hítara ziyán zulúm goijjé híyan gorí baade zagói. Héndilla fottí din dómki di di Ruáingga ókkolóre komzur banat asé buliyaré elakattú zanaiyé. Ar hás gorí cóñço mamala óileyo ítarar hángama dhoóñr gorí goríyaré Ruáingga ókkolóre zehéni komzur bana féladde yiáno farattú zanaiyé. Busidongor Lama Saidottú asé dé Zedi Dong hoóde hé farar fañszon kessú foicá horí asé dé héndilla Ruáingga ókkolóre giyóide hailla Yonson Sekengottú dhaikkíl. Ítara Yonson Nemret giyé dé woktór mazé foóila cúrut góli mottor uggúa akkengor mazé hodún Ruáingga ókkol ziín áte thénge hora maijja, yá baade jisimor mazé hoor nái, 50 foijjonto óibo dé héndilla akkeng uggúare ítararé hok minítolla daháiye, yá baade ítararé areggúa akkengot nizai baade tuáñra ziín eçé hóraf parthi ókkol asé hítarar lói taallukat asó, ar tuáñrattú dec bidecór mazé báiyain fuain ókkol asé. Añára hoói fari hén hoiyaré dómki diyaré ekzonottú 10 lákor dóre thiañ maiggé, lasottú ítara fottí ekzonottú 3 lák thiañ, kula hale fañszonottú 15 lák thiañ diyaré aá foijjé. Ehón Arkanor mazé hár zagar mazé zendilla mone hoó héndilla gorí hókumote Ruáingga ókkolóre zulúm gorér. Ar din bodin zulúm boçédde baade homodde nái de yíano hár elakattú Ruáingga ókkolé zanaiyé. Hukukul Insan UN or hás numainda Bormalla banaiyé dé Miss Yanghee Lee arekbar Bormar mazé 12 dinolla musáfer óibo bóliyaré giyói dé háilla UN or hóbor mutabek zana giyé. Yá baade 10 tarikor din cúru gorí 21 tarik fán tákibo dé yiáno zana giyé. Yá baade eballa foijjonto sábaror Bormar mazé sófor óibo dé yiáno hoiyé. Yá baade Bormar gobormentor sikiuriti ókkole, fóuj ókkole ze elaka ókkolor mazé insaniyotoré tobá gorí félaiyé, zulúm gorát asé, zulúm gorér, héndilla zaga ókkolor mazéyo zaibo dé yián zana giyé. Ar hóbor yián niyalai baade Bormar gobormentor torfóttu ehón foijjonto Bormar mazé duwá komisonor uzu icára gorí diyé, ziínor mamala ehón soler, héçe uggúa Kofi Annan komison. Zibare NLD r gobormente banai baade tarár hotár bútore estemal gorér. Ehón híbare muntu kéñça banai diyaré Miss Yanghee Lee re góilto nodibá rasta ekkán gobormente banaiyaré rasta bolok goríbar kucíc gorér bóliyaré yiáno zana giyé. Mongdur uttore 2 lombóror Nemerer eleka Komonse hodé fara híyanor zibá zimmadar óiçorumu Mog, zar nam Cohín Lalmoigga hoi mochúr. Íte ehón foittó din Ruáingga ókkolóre ratiyar thaim óile ítar fúañti hodún Mogoré uwé zum fúndaiyaré farar bútore gólai diyaré sáik gorí gorí Ruáingga ókkolóre zulum gorá far. Ar hítara ratiya sáik gorí baade biínna arekbar zaré kosúrit baza hítattu thiañ foicá ar kurá añc gunári luwát asé. Yá baade hé farar uggúa maiyafua zibár nam Dóla Hatu, yar agottú ekkán zagar mamala loiyaré kesor mazé bazail, hé háwot de yían pehcán óigil goi, ehón arekbar arek motto yíanor bahana di thiañ 1.5 lak thiañ magat asé bóliyaré farattú hoiyé. Aziyar hóbor eddúr, muúntu aró neye neye hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.